Ҫамрӑк ӑрӑва тивӗҫлӗ ӑс-тӑн парса ҫитӗнтерес, Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес енӗпе Чӑваш Енре тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри пограничниксен пӗрлӗхӗ, сӑмахран, тӗрлӗ ял-хулари шкулсенче час-часах паттӑрлӑх урокӗсем ирттерет. Хальхинче вӗсем Элӗк тӑрӑхӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекен ачасемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫын мӗнле пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ. Ачалӑх ҫулӗсем вара шкулпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнче ҫын мӗнле пуласси шкултан та нумай килнине тӗпе хурса шӑпӑрлансене пӗлӳ илме пулӑшнисӗр пуҫне вӗсене чӑн-чӑн ҫын пулма вӗрентеҫҫӗ. Вӗренекенсене тивӗҫлӗ воспитани парас тӗллевпе кунта 3 ҫул каялла ятарласа кадет класӗ уҫнӑ. Паттӑрлӑх урокӗсене те шкулта темиҫе ҫул каяллах йӗркелеме тытӑннӑ. Юнашар ялсенче пурӑнакан хисеплӗ ватӑсене, республикӑри пограничниксен пӗрлешӗвне тата Чӑваш Енри Чернобыль пӗрлӗхне кунта яланах хапӑл. Ачасем хӑнасемпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Аслисем кӗҫӗннисене сӗнӳ-канаш пама яланах хатӗр. Чернобыль аварийӗн сиенне пӗтерме Элӗксем те хутшӑннӑ. Кашни ҫын шӑпи – уйрӑм истори. Вӗсем пирки Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекенсем тимлӗн итлерӗҫ, ентешсене асра тытма шантарчӗҫ. Ҫак районтан ҫуралса ӳснӗ Шорников Сидор Кириллович те Маякра пулса иртнӗ аваринче хутшӑннӑ. Ӑна ҫавӑншӑн паттӑрлӑх орденӗпе, мужество орденӗпе наградӑланӑ. Эп уншӑн савӑнатӑп та, кӑмӑллатӑп та. Пограничниксен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Анатолий Шорников чикӗ хуралҫисем пирки те сӑмах пуҫарчӗ. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫлансан ҫапӑҫӑва чи малтан кӗнӗ тӗслӗхсене илсе кӑтартнӑ май нумай кӑткӑс самантсене аса илчӗ. Ҫӗршыва ҫӑлас тесе пограничниксем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр, малашлӑхра мӗн кӗтни пирки пачах шухӑшламасӑр Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланине каларӗ. Хӑвӑрт вӗҫсе иртрӗ вӑхӑт. Чӑваш Сурӑм шкулӗнче вӗренекенсем хӑнасене усӑллӑ та кирлӗ тӗлпулушӑн тав турӗҫ. Вӗсем вара малашне те шкула килсе ҫӳреме, ҫарпа ҫыхӑннӑ калаҫусем ирттерме шантарчӗҫ. Элӗк ҫӗрӗ ҫинче иртнӗ тӗлпулу Чӑваш Сурӑмӗнчи палӑк умне чечексем хунипе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов.